Konsellu Ministru delibera hodi autoriza despeza ba selebrasaun kontratu subvensaun entre Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais ho Timor Gap EP, ho montante millaun 16 dolar amerikana ba tinan ne'e. Projetu lei ne'e aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Francisco da Costa Monteiro, iha reuniaun Konsellu Ministru kuarta-feira ne'e. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Azio Pereira, afirma, Konsellu Ministru simu proposta husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, ne'ebé husu autorizasaun atu transferénsia osan millaun 16 ba Ajénsia Timor Gap, hodi halo servisu ho efikás no efisiénsia. Konsellu Ministrus simu proposta husi señór Ministru Petróleu e Rekursus Minerais, husu autorizasaun transferénsia osan to'o 16, 16 milhões de dólares, ba Ajénsia Timor Gap EP, hodi Timor Gap bele hala'o nia servisu ho mós efikás. Ne'ebé desizaun Konsellu Ministrus hola mak ne'e. Obrigadu, no semana kmanek ita-boot. Exelénsia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.